Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un bi mi hett jüst dat Gaspedal, ik bün, dat Gaspedal klemmt, so. Un ik bün jetzt dor ankamen, wo ik, glööv ik, wo bi Feld Nummer 16, wat ik oferntet hebb. Un hier wull ik nu ja mal in dissen Mähstreier hier utproberen, of dat Ding överhaupt wat deit. Ok disse ollen Felder hier, de sünd ja man all wat unförmig, ne, wenn man sik de so bekiekt. So, wo weer dat nu? GPS ausschalten, GPS Bedienfeld ist STG links und Buck, nee. Wieso funktioneert dat bi mi jetzt weer nich? So. Wieso? Wat bedeen ik dor denn verkehrt? Dat verstah ik nich. Dat heff ik vörhen, as wi bi Heini optekent, heff ik dor en Problem mit. Un nu krieg ik dat weer nich gebacken. Dat is inschaltet, heff ik de so. Dor heff ik de inschaltet. Dat olle Ding hier mal weg, dat geiht mi op'n Sack. So. GPS-Bedienfeld. So. Ja, warte. STG links, links is hier, Numpad. Punkt. Wieso geiht dat nich? Wieso geiht dat nich? Mensch. Heff ik de op 'ne annere Taste leggt? Kann dat ween? So, un wenn ik jetzt Plus do, denn wurrt de grötter, un wenn ik op Minus do, wurrt de lüttjer. Geiht de ok nich. Schiete. So. Un wenn ik jetzt dorop gah, wurrt de grötter, un wenn ik jetzt dorop gah, wurrt de lüttjer. Mein Gott, ey. Woveel Meter hett de överhaupt? Wo kann ik dat Ding inschalten hier? Dor. Stopp. Ja, dat is ja en Elend. De smitt dat ja 7 Meter, 50 Meter wiet. Hä? Moment. So, ik bün hier sprachlos. Also, dat is ja. Wo de fleit dat ja ganz woanners hen, as wo man fohren deit. Also, ik weet ja nu nich, of mi dat gefallt. Gefallt mi dat? Oder dor fallt mi jetzt wat in. Wacht mal, wacht mal, wacht mal, wacht mal. Nee, also, wenn ik dat, de gefallt. Gefallt mi nich. Oder mutt mi dat gefallen? Ik weet ja nich. Nö. Mien Gott, also, harr ik dat wusst, harr ik den gor nich söcht. Ik weet nich. Entschuldigung. Oh. Nee, nee, also de gefallt mi nu gor nich. Dat weet ik nich, dat weet ik ja nich, dat weet ik ja nich. Also, den verkoop ik, glööv ik, weer. Wi köönt ja noch ene Tour fohren, aver so begeistert bün ik dor nich von. Also, dor gifft ja betere Mähstreier, glööv ik, befürcht ik fast. Kann man dor ok so ünnerfohren? Denn hebbt wi dat foort erledigt, ne? Nö. Nee, dat geiht nich. Oh. Oh, also vull. Man kummt ja gor nich to, dor hen to kieken. Oh. Nee, also de is bi mi dörfallen, glööv ik. Dat finn ik nich so dolle. Oder man müssen dat alleen maken laten, aver ik weet nich. Un ik glööv, för gode Strecken, so wie de ik jetzt hier fohren mutt, ik weet nich, is de nix för gode Flächen. Also, dat kannst ja vergeten. Ach, stopp. Ik sull de Drogen ut Kopp laten. Nee, nee, also dat is nich dat, wat ik woll docht hebb. Oh. Wo bün ik denn jetzt ophöört? Ach, hier bün ik ophöört. Oh, man mutt ok ja so enigermaten de Spoor weer drapen, ne? Stopp. Mutt dat Courseplay weer dicht maken. Dor bün ik ophöört. So, wenn ik jetzt wieder von, man mutt ja genau weer de Riege drapen. Un en beten länger lopen laten, denn hest du ut Versehn los. So, wenn ik jetzt op disse Spoor fohr, Dat mutt man nu mal utproberen. Oder ik mutt tegen de Spoor fohren. Glööv ik. Denn smitt he dat dröver. Immer 'ne Spoor versett. Tipp ik mal op jetzt. Ja. Wenn du denn genau 'ne Spoor dortegen fohrst, denn smitt he dat dor dröver weg. Also, man kann sik dor dran gewöhnen. Also, so slecht is de nu ok nich. Aver ik weet ja nich. Begeistert bün ik dor nich so vun. Also, ik glööv, dat Deel verkoop ik weer. Dor kann ik so veel nich mit anfangen. Nee, nee. Oh, bietje beschleunigen hier. So, ik glööv jetzt, dat is jetzt, ik hebb jetzt 10 Folgen in en Stück opnahmen. Allmählich weet ik ok nich mehr. Also mehr streien do wi, wi versöken, de gifft ja ok hier bi de Schlüter dor, oder wo de heet, dor gifft ok ja, nee, weer dat Schlüter? Weet ik gor nich. Ah, Auto von, oder hier, bi den Väderstad, dor gifft ok ja, oh, Meststreier. De proberen wi dat foort mal ut. Disse hier warrt op jeden Fall meistbietend verköfft. Well en hebben will, kann en kriegen. Jo. So, denn parken wi hier mal weer. Denn gaht wi mal op den Shop. Un Traktoren weer de hier jetzt nich, wo heff ik de denn hatt? Dor, den dor, den dor, den verkopen wi. Un weg. Dor gifft ja denn noch wat för. So, dor heff ik jetzt keen vun. Jetzt mutt ik doch wat völlig nackig schon, genau. Ja, denn maken wi jetzt hier eerstmal Sluss. Bi den nächsten Deel laat wi denn bi dat Feld 16 Mest streien. Wenn dat denn so wiet is. Aver mit, wenn ik disse Deel hoochladen hebb, dor sünd ok eerstmal 20 Daag vörbi. So, wo fohr ik denn jetzt hen? Hier, hier mal rüm. Dor mal rüm. Un, ah ja. Wenn ik denn hier lang fohr, bün ik verkehrt ofdreiht. So, denn weer torügg. So, denn mal weer rüm hier. So, de doot wi denn eerstmal weer wegpacken. Ja, leve Lüüd, wenn ji jo denn jetzt weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes un, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt? Denn mööt ji jo den nächsten Deel ankieken, dor seht ji dat. Ji köönt ja geern noch en Kommentar oder en Dumen dor laten, dat würr mi freien. Un wenn nich ehr, bit to'n nächsten Deel, ne? Bit denn. Tschüss. Ach nee, winke.